Паддзахадон университеты мысӕн изӕр уыд поэт, прозаик, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг дзӕнӕттаг Хъодалаты Герсанӕн. Мадзал уагъд ӕрцыд Герсаны стыр хӕлар ӕмӕ ӕмкусӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыры хъӕппӕрисӕй. Уазджыты хсӕн уыдысты президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Беджызаты Батрадз, Чехойты Ольга ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Мадзалы фӕлгӕтты презентаци уыд йӕ монографи Хъодалаты Герсан йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн. Бацӕттӕ кодта кафедрӕйы лаборант Джиоты Раиса. Зӕгъгӕ, поэтӕн йӕ цард у дыууӕ хайӕ конд советон дуг ӕмӕ ирон адӕмы геноцид. Хъодалаты Герсаны хуызӕн дыккаг геноциды тыххӕй ничи загъта, никӕй къухы бафтыди цагъта ирдӕй равдисын. Дыккаг геноциды рӕстӕджы ирон адӕмӕн нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ цы дудгӕ фыдтӕ бавзарын кодтой, уый. Монографимӕ фӕндыдис гыццыл ӕндӕрхуызон саразын, фӕндыдис мӕ фылдӕр литературӕйы фадыджы ӕрдзурын, фӕлӕ ӕвзаг уыйонг цымыдисаг разындис, фыссӕджы ӕвзаг уыйас диссаджы вазыгджын дзырдтыл бамбӕлдтӕн, ӕмӕ мын гыццыл ӕвзаджы рдӕм фездӕхтис. Профессор Плиты Гацыр радзырдта Герсанимӕ йӕ хӕлардзинадыл ӕмӕ поэты ирд ӕмӕ цымыдисон сфӕлдыстадыл. Герсаныл мӕнӕн бирӕ дзурӕн и, уымӕн ӕмӕ студентӕй рынмӕ зыдтам кӕрӕдзи. Иу рӕстӕджы ахуыр кодтам. Мӕ кӕрдзӕнӕй хъӕуы бон дӕр ӕмбӕлдыстӕм. Цы поэтикон фӕндагыл лӕууыди, куыд ӕй мыхуыр кодтой нӕ газет, нӕ журнал, уыдӕттӕ уыдтам иууылдӕр мӕ кӕрдзӕны хъӕуы лӕппутӕ уыдыстӕм ӕмӕ сыл цин, цин кодтам. Мӕнӕн ныййарджытӕ уыди, фӕлӕ мӕ фаг кӕрдзын никуы бахордтон. Герсаниуӕй сидзӕр уыди, аннӕмӕй тыхст уавӕрты. Мӕ иронау иу дзӕбӕх ныхас йӕхи рахаста. Йӕхиуыл бакуыста, бирӕ куыста. Герсаны дуджы скомкоммӕ дзырдтон, Цӕгатмӕ, Хуссары махмӕ Еры Герсанӕй фидардӕр поэт нӕй алы хъуыддаджы дӕр. Нӕ ӕмӕ ничи загъта, никӕй тӕригъӕд мӕ хъӕуы. Фыссӕджы аивады сӕйраг бынат ахсынц йӕ патриотизм, йӕ мад ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕм йе гӕрон уарзондзинад. Студенттӕ йын кастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Мадзалы чи раныхас кодта, уыдонӕй алчидӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, поэт йӕ радзырдты иудадзыгдӕр ӕвдыста стыр кад кӕй кӕны йӕ фыдӕлтӕн ӕмӕ ма йӕ дуджы хъӕбатыртӕн дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд абон.